Halo semuanya, Assalamualaikum. Selamat datang di dapur Mama Cihuy. Kali ini, dapur Mama Cihuy akan membuat muffin pisang keju coklat. Ikuti langkah-langkahnya ya. Selamat mencoba.